The news we've all been dreading has officially been confirmed. Asenati in the Tlabakanye. Asenati in Tlabakanye Asenati Tlabakanye has been banned for 18 months due to a doping case. Makasalamaza qoncela shayeke wena. Ayiginye le 18 months. Aze kule gqibela. Yo. Madoda sifikile eKaliteni. This is long. Ukuzeni ndodlana ukuzeni. Kuzaba mnandi. Ayisaxoxa madoda nansi into Isengathi yayivusa kalokhu iappeals ezizawufika faka phango. mhlawumbe ndingathetha into ne-21 days 21 working days mhlawumbe ndingadibanisa into appeal ufuna appealisha hayi andizoba saphila and uvile ke ba kwezinto zenzekayo apha kwezinto ze-appeal that ba isigwebo sakho could be more if appeal kwayihambe right. iba njalo. So are you willing to take the risk? Madoda ndivukile apha. Please. Ndivukile apha kodwa ke ndiyafuna sithetheni ngezinye izigwebo. Into Very important. eyona nto inkulu and eyona nto serious umbhoxo ngoku into kaNcilashe umSuthu uMvulani uNhlabakani uAsenathi weNgonyama. Madoda kofuneka size ne-timeline yayo le yenzeke phi kwathini kwabakho bani involved for uba ilight kuthiwe ingaphosa indebe yehlabathi ka-2026. Madoda maske sibhekeleni kweli lami ityala Libanjwe nyini. kalwanselilo ngoku urhabulile Oh. amatyala amakhulu ingathi aseDoornfontein e-Ellis Park kwi-Lions nakwi-Springboks. Scandalous. Ityala lothusa umbhoxo wonke ngoba uNcilashe umSuthu uMvulane angaphosa indebe yehlabathi yalo nyaka uzayo ngenxa yomntu. Ndiyafuna ndawunxa abantu actually mangathi umntu kodwa ikhona nto endiyikhombayo wari ubukhe wangena kwi-socials unesikhalazo masesingeneni madoda kule nto kaNcilashe. Singazama uyiphanda kusuka ekuqaleni ukwenzela sihambe nayo ngokwezahlakalo zayo warizi kuba engathi yakhumbula mos uNcilashe ebengumuntu oke wabizwa kuyinantsika kwi-Dan Staldrad. Beke walahleka noDan Newman. Uke walahleka noDan Newman. Yabona ke ingathi ekuqaleni ngonyaka ithule le ndoda yathi hayi man ndi-serious ngale goal ye-Springboks. Ncedo ndingalufumana phina wadityaniswa ne-specialist into ekuthiwa yi-endocrinologist. Yes, into enjalo. Ayibona ke lo. Yabo. So umcimbi we-endocrine ke into edibene ne-imbalance ye-hormones. You understand ezokuncedisa ubucola ukutya esiswini awukwazi ukucola wara uthini udigest. So ufumanisa uba ndiyasokola ulose weight. It doesn't matter uba ndisebenza nzima kangakanani na but ayihlile weight wadityaniswa nezo specialist. Yadinika la chap i-prescription athi umakhulu wami i-description yanika i-prescription ubathatha ezi way ziza kuncedisa kule way yakho no sharp start uNcilashe ezi way ungabi na stress. 22 kaMeyi Uzinikwe ngugqirha. you know a specialist I-specialist asinikwe ezi-Lions. Usinikwe ngubani ezi-specialist? Specialist dibana neziprinathi ikhona into edole nosaro okanye eziPringboks le nto ezi-specialist. As a specialist, I think yena uziyele, but uziyele under the thing kwatwa no, go find something okanye go to this endocrinologist in order for ba yena azoyazi ba yintoni problem. Uyabo? Okay, I think masibe ngolu hlobo uyile ku-specialist ne ukuba uye njani asikayifumanisi ncam kwenza nto ungabuya abantu apho besibafuna amagama wethu ne-address zethu. Long and short of it uyile kwezi-specialist ne le chap idela nge-endocrine kuyanikwa ke le prescription ayithathile wabuya ku-team doctor we-Lions ne badoc ndinikwa le way for le way ithini into athi udoka kosimoko boy iqhubeka kamnamsebenzi now azotestwa kwi-alignment camp yeSpringboks out of competition ne funyana into eziyi-2 apha eyokuqala yintoni yi-anastrozole
anastrozole ngokwewada ne ayikho specified. No, ikhona i-specified brachysia mna xa sendiyicheckisha. Ukuba ikhona phaa kulaa list, but it's something that can be Yeah, it is a specified. yes, it is specified. Yeah. Yinto kodwa As uba it's banned. this is your Yes, it's Prohibited. prohibited. I say But yes. now in But it doesn't carry suspension. it doesn't carry la 4-year suspension as like lena ke yosibini ayifunyenwe Masiqale ngale uqala wa because apha utest uncilashe out of competition kwazovela le anastrozole le ke sithi ewe specified but ayihambi na sanction ne ingamnamsebenzi but ke ngoku kule test ne a disclose yena uba i-medication esonayo bendiyithatha okanye ndiyayithatha one of the two but the test did not come ayifelanga le DHE yabo khange vele yona kuvele le i-specified but ayina-sanction yabo so xa kujongwa i-medical form kuthiwe no man le medication siyayazi uba inento so ne uzobanjwa kanjalo uncilashe so basically uzixelile engayazi yena uyazixela because kaloku phaa kuthiwa disclose into ozithathayo before utest yabo kwenzela no xa ibuye itest isithi kujongwe form kuthiwe ungayibhalanga uyaxoka seyirongo kwalapho udisclose phaa ku-World Anti-Doping Agency. kaloku uyabhala uyasayina laa form xa betest yeah so uyadisclose i-doping man andikathethe i-doping kwi-varsity cup what do you mean ubuthatha ipanado funeka uyibhale phaa ubuthatha i-desperate funeka uyithathile yabo naliphini iyeza olithathayo in that period uzawuthestwa ngakhona I think bayakunika ixesha uba if you've taken something within the last 6 weeks okanye 4 months or whatever ikhona into etshoyo phaa then funeka uzibhala wayibhala ke kodwa le inalo mcimbi yabo izowuqala ke ngokanjalo icase kaNcilashe uba wow problem yengxaki ngoku ukusuka laa menyo uthestwa ke ngoku njengoba ke ngoku kufuneka ezihambe eza process uba funeka licoce ityala lakhona nani kwabe kusithiwa ke ngoku makame ekudlaleni kubonakala beqhuba njani le way as uba nikhumbula ke uba yahlala ixesha kwabuya kusithiwa efondini khawubudlala ndiyakhumbula emdlalweni ekhethwa oko khawubudlala in the meantime uphoso mosina tsika i-championship trip to eNew Zealand urasi wathi uyamshiya akafuni media scrutiny kwathi kwacima ungathanangani besevumelekile udlala ngelaa xesha wayephoswa ke inantsika ye-rugby championship kodwa waya kwi-end of year tour kuba besedlala nakwi-Lions wadlala ke kulaa Wales ka-73 yawusa-3-0 okanye 10 Nokia 73-10 so wabe kuyadlala up until ke ngoku uzongena kulo nyaka kathi ngo-April apho kude waxoxwa inantsika yade yafinalize this thing yabuya isithi 18 months ngoku ingxaki is this two specialist no-team doctor Saru athi uya-acknowledge uba i-team doctor with each team ibalulekile because he is the professional advisor to professional athletes about izinto that are medically inclined or i-issues zinantsika ezi-medical so according to SA Rugby ne u-team doctor ukhona to advise professionally abanantsika abadlali kwizinto that are obviously medical issues that they need to deal with eziquka then what they take what they don't take you understand so specialist sibuyile sathi thatha eziway for le problem unayo so ingxaki kaNcilashe lifuna uziweight ne so ingxaki yakhe aphileyo khona bamnike ihlasela amafutha engekho right ethe specialist nansi naye wayithatha wathi kugqirha before ndiyithathe kuthiwa mandithi wathi ugqirha Hanan betha kuwe kwakho you understand waqhuba koNcilashe uba ke ngoku kuzongena kulo nyaka iphinde ixoxwe this thing yabo hlungu kwixoxwe overseas ne-Lions kusiwa kwinatsika kwi-race to top 8 ye-URC yeah I think ukukhutshwa kuzayo kwi-Leinster ne ngoku bekuzawudlalwa ne-Leinster yeah ukukhutshwa mhla wokugqibela yeah
kuthi uzodlala neLeinster kwabuyelwa ke kwi-tribunal. Yabuya i-tribunal lesithi 18 months. Ngoko i-issue is this. Le DHEA, no, it carries an automatic 4 years sanction yayo. Nam ndandivile Noba uyi-first time offender, it does not matter. Straight up 4 years. 4 years. Ayibuzisi. It's an anabolic steroid that is designed for performance enhancing, whatever you're not, according to United States anti-doping. USAID. Yeah, USAID, USADA, yeah. So ke ngoku basically i-sanction ka-Jazz iqale ku-4 years before kuxoxwa. Kwabekwa ke ngoku le case basifike njani apha. Hey madoda, consulted wathi uspecialist nazi ii-products ndizile ku-team doctor ndathi uspecialist mandithathe ezi ways is-safe. Wathi u-team doctor Gaan Buddha akho smoko nam ndenza uGaan. Nefikile na test out of competition window, ne? Nayibhaqa le, but le ayinasigwebo as specified as it is, ne? Le aniyibhaqanga ndicele uba ibikunto bendizithatha and khange ivele kwi-test. Kangijambe. Akhange ivele. So it's either ibiseyiphumile, not either ibiseyiphumile systemini. So xa bemtest akasenayo. Yabo inazi i-DHEA le. Ubanjiwe ke because he's admitted by beyithathile. You understand? Then ke ngoku ingathi Jemba besithi izawuhla from 4 years to 8. It was actually brought down from 4 years to between 12 and 24 months. Engathi ke kwathiwa masidibanise esiphakathini. Isiphakathini kube kula 18. Ne? Konke nxa ngoku endiqondayo bizawutshisa ibunzi phakathi kwethu sobathathu into kokuba akazenzanga uNcilashe leportion akuyo. Tu. Yabo? This is medical negligence. You understand? But ulwa ne-system ethi i-obligation ikumdlali to make sure akho nix esystem. Ne? Eyokokuba bendigibilika nawe wara. Then kwafika abantu abasijoyina. Ndiphumela ndochama kubekwe out ekuphazamisayo kanti enye ifake into drinkini yam. Ndibuye mnandisele. Ayingendawo wada kuloo nto leyo. Ukuba nditofiwe ngugqirha ndisithi ndiyele nantsika i-flu shot kanti yena ufake yakhe into iwada ingendawo kuloo nto leyo. You understand? So iphelela kumdlalo uba yintoni esisystem yakho ugqirha angendawo. So amagqwetha kaNcilashe athi ku-specialist bacela kwesa specialist bacela nakugqirha lo welayo Team doctor ndiyakhumbula. doctor uba efoneni khawutestify uba this is the sequence of events. Ibaleke negama layo laa ndoda. Uspecialist asikalas asiyamazi welayo sithina. Bobabini. Thina siyamazi welayo. No, nditshoba abafundi almost yebi ingothi ingafumana exactly. So zombini. So i-specialist asifunanga, ne? Oil Lions declined Based on under legal advice. Legal advice. Angalahlekelwa naye. You understand? Under legal advice. Sizawuza kuleyo, it's part of a conversation. So ungakasitestifya ngezinawo. Kodwa liyavakala ibali kaNcilashe uba wenzeni ndizeziphi iziteps azithathileyo uba azofika kule ndawo akuyo. And futhi icacile kumntu wonke ngoNcilashe khange athi ufuna ubogqitha Bud Spencer noba ungandlala mnyama na. Yabo? Ufunile uzilungisa yena luzela weight azoba kwi-level ke ngoku ye-fitness ne-conditioning ezamenza uba compete grand. You understand? So abamnikanga izinto because izamenza abaleke faster okanye zizamakhela izihlunu ezikhulu kunabanye. Ibikukuluza nje weight. Ibinguhlasela amafutha lo. Yabo? Nanso ke wara ngokuyikhumbula kwami ingcombolo yale way izothapho sikhoyo. Imibuzo ke ngoku ithi zithini next steps zikaNcilashe kuba wayinikwe 21 days banga-appeal. Ne? Kule appeal ukhumbule into yokuba iwada inelungelo lo-aphila if uNcilashe uyaphila okanye iwada inelungelo lo-aphila ithi asisithande sisigwebo sincinci engakhange azaphilele uNcilashe. Ikwazi uba lo 4 years ke ngoku kwakhona. Bazama uyinyusa ibe ku-4 years. Ese-rugby inelungelo lo-aphila noba iyancedisa uNcilashe okanye nayo ilwela
inalo ilungelo. World Drug inelungelo lo appeal. Say it's South African Institute for Drug Free Support inalo. So ininzi lento iseno appeal up with besides Ngelash. But yena sithi makathini must appeal must he not. Yo indebe yehlabathi Brakeza le ayiphoswayo pha. Ngalendlela uyibeka ngayo mina ndingathi makaphile noNcelashi. Oba ke iyaphila abethwe mhlambi nge6 months andazi okanye angabethwe at all eyona nto endiyifunayo mina. Sazangabetha. So Uyabethwa uyaswaza Yena ufana nawe. Hayi asuzukwazi ukuyeka ahambe nje. Yo ke ngoku aphilile ngathini ke ngoku la ingaphinda icuthwe. so ingacuthwa Dlamini okanye ngandiswa. Ne? Ngoku kufuneka uyijonge into yoba bekutheni ze bavume uba ihle kula 12 to 24. Ne? Okokuqala SAIDS funny enough leya lapha eMzantsi ne came out isithi asonelisekanga ukuba awunaxanduva olidlalileyo kule nyewe. So uza wena usithi madoda I've taken 2 professional steps uqinisekisa uba andiqhathi kule way ne ndiconsult specialist kuqala ndawuqonda consult u-team doctor bathi bona i-responsibility yakho is such that you should have gotten another opinion. A third opinion basically. Basic or a fourth or a fifth. Basically uyiplay ngoku kufuneka uphande until ukuthi usuyisebenzisa into. Hey, yathi ku worst case scenarios isuka mos xa uyiplayer. So ngoku ke ngoku the first point is that you are not completely absolved because umbuzile uspecialist umbuzile ugqirha siyavuma. Waye ngakhange ubathembele ntoni basically. Iphinde ke ngoku icontradict statement esikhutshwa nguSARO esithi there are medical professionals eziqashiweyo ziteam to look specifically into abadlali basebenzisa ntoni. Wes umdlali ede waza to the same person appointed for this specific task. Uyayibona what? Inzima apho ke ngokuba but ke the reason why singachithwa completely is because ke bambambe ngalonto lento kokuba akakho completely absolved ukuthi sifike njani apha. Kodwa ubungqina buyabonisa into kokuba khange abe nazinjongo zokukhatha okanye cheating ke ngesingesi. Akhange afuna ukukhatha isystem okanye afuna ukukhatha abanye abadlali ngokuba yena azincedise ngokwamangamachiza. Understand? So xa aphila he needs to prove ukuba kukho enye leya apha. So kule nto uthatha ezinantsika ikhona into ethi uyakwazi uyithatha into eband as long as kukho i-application there's a TUE ne? ithetha ukuthi kana bhalele somewhere what happened to be sense research up Therapeutic something. yes therapeutic use exemption nantsika Yenziwa xa kutheni ke ngoku. therapeutic use exemption system ne. So this thing ne is that unale condition wara ayititeki ngayo nayiphina i-treatment except le nto ine-steroids. You understand? So you fill in this form ufake le application kubekho upanel ezayireview icase kawara. You understand? Hayi nyani iyaziwa le condition and iyaziwa i-treatment yayo inalento. Isayino yaapprove ibuyiswe then carry on using it ne. But ke ngozikhona conditions but either you use it out of competition window but then within a certain period funeka ube soyigqibile i-treatment yakhona so that ube nenyanga mhlawumbi okanye 2 weeks or whatever before uqala i-training and then ke ngoku so should you get tested ngala period uzayithathayo iwada iyayazi uba uabsorb nathi umsulwa basically. Okay. So as applyanga ezijebs zombini for le TUE ne. Ngoku into efuneka iproviwe is that should they have applied ibizawapprove ona akukho late
Kulate lo ngoku. Sekuphume nesigwebo. Because kaloku ndiyayicingisisa the thing. So whatever panel gets sent to her, abantu abanawuthika bathi hayi bendingena-approve. That's because sekuso. I think Prakeza, not from my opinion. Kukisana semfena ngayokuqala. Because Was it a mistake or was it deliberate, man? it can't be a mistake. Andiboni mistake now. It can't be a mistake because That's fine, man. you've got 14 years Because nityhola abantu. of medical experience where essentially you should know exactly when the WADA list is updated based on whatever or ikona substance removed way. But the list is there, you can Google. Kalondo di Prakeza from the doctor's side, Nditsho bona. right? You should know. It's your responsibility to as the know. Yes, as the doctor, you should know what's on the list and what's off the list. Because remember, there are many appeals to this thing. Hence, la TU therapeutic uptake, ndondo, whatever, is to kind of say, okay, cool, guys, se appeal apa nanzi medication that can help izinto ezinje nanje. Athi what, okay, ayiyavakala hayi masiyisusele. Okanye kuthiwa sifumene enye into ngoku eyenziweyo as it is steroid hayi lena masifake. They take things off the list and they take things on the list. So Is the issue what's on or off the list, or is the issue the fact that kind of we will check issue list? Kalopra sees up. Uba, you need to know what's on the list and what's off the list. And if you don't know anything, you've got a reference point, the list uthatha ngayo to say, Yeah. Prakeza, that could have been an hours worth of research from the doctor, from the Lions doctor. From what I gather, Right. the HEA water is so common. There is apparently over 150 plus products, supplements that have this thing. So if you Google the HEA law, it pops up zonke Zonke list zezinto ezinayo. So it's not even the 30 minutes othatha ngayo basically. Uyayibona wena Prakeza. So even a leyo qala apha kokuyo. If anything, the medical doctor should have said, oh, let me see. Okay, cool. Look, this is on the list. Specified. Let's do this as apply for Lando. It's just simple, diligent that you need to make sure that La Machita are good. And that's from a Lions basis to make sure that all the players are good. Just a courtesy. He's there for that. As part of it, as you're part of the team, the local dog. And ngoku kangazikwenza show welfare players. He's there for that. You know, and not do and dig deep for them. We can't not ask ngokuba gabathile oba uyileyo kunabanye. Which is then another thing that let's Ingayabhodla. in a semfen. Because I'm like, why would you not go the extra mile? Why would you just all say, okay, man, check-ish. You approved it. You just approved it. What if you just approved it? What did Kuba like? And that's where, for me, the whole thing is so touching, right? It's because now La Machita, outside of their negligence, decline le mitetayo Prakezuba, asizuyoma is toxin for wena. Kodwa ndize kuwe, ndacela uncedo kuwe. Ngoku awufuni ulimela is toxin. Which is lalo benithetha kunba, why can't these doctors be held accountable? Especially for Lendo bayenzileyo kumntana where la 5 million nayo nge-Springboks yodwa. Nakabuyise ne-Lions. Sekhona neze-Lions. Lions thenga izinto zamncedisa. I-Lions zithenga kaloku Zithe zamncedisa i-Lions. Kaloku remember. But what are you talking future? No, I'm talking past. Bonuses. I'm talking kaloku Lando iti. Man of the matches, match fees and everything. The only calculation that we have now from our sources, and that's in the newspaper, is more about the Springbok bonuses and the Springbok money. Lions. To really give us a full picture of exactly what is happening or the full amount. You could find that it could be close to about what, 6 million, 7 million. Then you look at future earnings. You look at this exactly 18 months. 18 months. More caps, more money. So for me, Dr. Alliance, which is Dr. Rob Collins,
is playing so unfairly for the poor kid by not wanting to kutwa legal advice. illegal advice kaloku iyambetha. If he goes to Ezra's docs, basically he has to take the blame. Because uNcilasha yena uyawathi madoda ndizile kuno. Udokha kasithi yena ispan ke ngoku if he takes the blame. Exactly. So legal advice kaloku ngoku ithi amagqwetha xa ufika bazofika bathi funini if uyile phaya uzofuneka Ungaswitcha ne-license kaloku. uxele uba ewe hayi then ndayiapprova le way. Yeah. That means that the accountability falls on you because istory sikaNcilashe sithi ndiyifumene le way kwi-specialist ndaza kuwe ndathi bhuti ngicela undijongele Ndinikwe le nto, ndinikwe le nto ifanelekile ndava. na. So wena uvumele ntoni as udr Rob Collins? Udokha ke ngoku. So iya kwi-appeal options anazo uNcilashe ke ngolento siyithethayo, ne? Eyokuqala, ne? Angaya kwi-Council for Arbitration in Sport, which is based in Switzerland. I think it's a body Caster Semenya and yabona ke lapho imali. week because ukhata kabaleki ngoku Kudingeka imali ke futhi on top of that. Plus Rudolph unayo imali. plus izawuthatha ixesha that thing. Now for him to go to that level immediately, he's trying to fight sentencing ukwenzela azokwazi ubuyela ebaleni msinyane azama ukwenza ixesha le-World Cup, ne? So leyo zisuka nje wara it's a massive disadvantage because isenoxoxwa post World Cup this thing. Beke bidate enga You 2028. understand? And ke ngoku basenothi gqowada nabo sebefake zabo ii-appeals kula level asenothi gold rugby sebefake zabo ii-appeals iphele i-World Cup ingaxoxa into kaNantsika kaNcilashe athi mhlawumbe ebesene-interest yobuyela ebaleni after i-World Cup, ne? Aphinde amiswe kuthiwa ayikagqitywa this thing. Ubonile mos utya inantsika icase kaCaster yathi axesha elingakanani. So that's the first step in. That's the first option anayo. Second option kukuya kwi-Nantsika Health Professions Council of South Africa, ne? So basically ukila abagqirha. You understand? But ke ngoku kula level, ne? Isenobuya i-Health Professions Council isithi hayi zinetyala esichapha. Yabo? Qha ke ngoku hayi man ibi-mistake ibinokwenziwa nanguDlamini Malenzi kuleyo. So fine 200k umuntu oyi-1. You understand? Okanye kuthiwa no, this thing is so grave and so grievous. Yabo? Uba it needs sintatele licenses, malpractice basically. So no, we are up. So it was malpractice, thatha licenses zenu, mhlawumbe suspended for a period of time, okanye permanent. fumana ifine khona ngendawo ifine. Well, wasn't fine. Yeah. So at the Health Professions Council level, ukudila nezithep nge-negligence or malpractice yazo igobe ke la council accordingly to imigaqo-seko yabo in cases of that nature. You understand? Ithini again kuNcilashe not much. Kwaskisi boy. Kuhade. Wasibafumene benetyala kodwa ke askisi. So eyoba uzawulahlekelwa i-5 million in earnings just kwi-Springboks xa kusekho mhlawumbi ne-3 million ebenoyifumana ke-image rights zabo. Because akhumbula uOliver bafumana uSteers njengesponsor ke nguSpur uSteers bese World Cup Ncilashe sinawuyazi unandoze benongena. Understand? Okanye itshisa nyama usonto mayi. Bezotshisa nyama phambili nayo pha. Bezimage rights asinazibaliyo kweziwe yabo. Kukho nezinto ezithi i-professional contract yakho is affected by how many Springbok caps you have. Usenofika ku-20 mhlawumbi i-Lions goes ku-obligations zokunyusa kule bracket zikuse akusaxoxwa ke ngoku. Otherwise ubani ndiniki ndiyomka ndiyokhangela amadlalo akungcono, you understand? So kukwiinto ezinjalo that are difficult to calculate to the cent, but zizinto ezizi-possibilities. Who compensates them for that? You understand? Ayingendawo kogqirha if le matter isuwa kwi-Health Professions Council. Yabo?
Then he's got a third Nantsika option to file a civil Nantsika claims case. Yabo. Civil claims is a court ke onake. He needs to prove one, but there was duty of care, which there is. Ugqirha uqashele ugada i-interest kaNcilashe ngokwamayeza. Safely to uthetha okanye isayifanga. So duty of care ikhona. Ne? That duty of care, has it been breached now? It breached you. I appreciate Because it was given wrong information. by the qualified personnel. So now you move from, okay, duty of care corner, duty of care, has been breached, ne? Then you go to, as the breach cause harm. Which you very has it much. suspended. Very much. And it We is like suspended. ashwagandha nam. Yeah. Harm leyo. And ndimfuna uNcilashe World Cup next year. Oh, warubona betrain half but ngabane outside chance. Then go, yeah, what and then fourthly, this harm, ne, is it quantifiable in terms of damage? Already, there's an estimated 5 million that he stands to lose just on Springbok selection. Ne? As stating commercial rights, if should he get Nantsika sponsorships, image rights is becoming a thing more and more. Sasihleka sothi France Team usiqhela kakuba esicela nge-nonsense image rights eselect those Springboks engafuna ubuya France. But that thing going into this World Cup, you're going to see a lot more of these athletes bargaining deals based on their image rights. You understand? So, you understand? Plus, obviously, the projected other earnings through image fees, bonuses, winner, certain games a season, whatever. So it's quantifiable. So, law civil claim is the one that is more likely to get him compensation for what he stands to lose. You understand? Now, Ungozono is this. He wants the World Cup. Yes or no? Must be yes. So the option yake World Cup is to go to a court of arbitration for sport. Unless but it could take until post-World Cup. Post-World Cup, yeah. So, Nandi, instead of risking going to that level and having Owada come in and challenge it, having our say come in and challenge it on a basis of it needs extension. Makasela amaze ukuba uNcilashe ayeke World Cup. Ayiginye le 18 months. Aze kule kugqibela. Yeah. Kaloku ndiyacebisa mna cebisa nina bras. Yeah. Ingaki xa uyiplayer I'm sure ibhlungu into yoxelela oba yeke ilali World Cup mhlobo wami. Ibhlungu lonto andiqondi biginyeka lula lonto leyo. So uthi makathini nje? Brakeza kuyo yonke lesama athi ndiyayifuna le World Cup camera wayo. anacebo layo mina into kaNcilashe anzixoka elityala kakhulu the 18 months in a World Cup ingxaki if ingena World Cup nale 18 months benza Iginyeka ngcono. makayithathe nje as sabbatical ethile you know Abuyele fama abaleke ke into serious amane ezodlala nathi on Sundays Asinofake application asinofake application on the board. ufuna liphinde libethe because amhlelela uba ibhola doesn't deserve asenathi I don't think that's a report of what I is cheating. but into enkathazayo it's the fact that yengunyaka World Cup nakuthi anje yayi-union eyi-1 wahlatshwa 4 yena uTanji But ke uTanji different. different but shoba Different. How is different? We might not get into that, but it's different. inomcebisi noko lena izawuthini na lena ine-mitigating factor lena kaNcilashe Kaloku mitigating factor lena kuthiwe 18 months cut to 4 years. That's what the mitigating factors have considered and have the outcome. The difficult part of this thing
in now kulena uBrakeza abuza ba athi he needs to prove that if abagqirha babini had applied for the TUE, they would have been accepted. So then it's a matter of him saying, if you guys did this, I wouldn't be in this situation. And if anything, if Ibuyile Esmetale appeal is city, no, we would have denied you. Then the sanction, then 4 years because he appealed. So no. It wouldn't necessarily go straight up to 4 years. What? Kaloku Brakeza ukhumbule, whether the next panel says we would have or wouldn't have approved TUE is almost subjective ke ngoku. You understand? Yes. So the fact of the matter here still remains. I did not set out to cheat. I sought professional advice and so acted according to that advice. Which zombini ziyavunywa by these bodies. You understand? So uve one of these bodies to drop it to like 12 months is such that you, according to what we encourage athletes to do, wenzeka nyeyo. You understand? He says, Brakeza ekhona lo 1976 makanandwe and in 50 years amazing ronyaka 50 years June 16 namhlanje in 50 years ufuna celebrate kahle ufuna umbonisa bazasenza ntoni wazase fresh kuthena ufuna idate Is that anything I'm a guide in the price? We need to find another way. Sicela home la better episode yamakhadi because ngoku sihleli kazi baba emakhadini. sekungesulenya Akudala la makhadi. But ke apho bengisathetha phezulu kwayo wara indoba. He says when I read inansika his statements ezithethwayo inansika about the process ehambe njani. Ingathi kwayisays imbethisileyo more than anything uNcelashe by upholding la part 80. At the end of the day, you should have gone and sought any opinion over and above lay two. So ndizama ucinga ke mna ke ntoba is there a way for uNcelashe to prove into kokuba how logical and feasible in thinking is it uba nabantu who are trusted in the profession that I took as trusted in the profession and consult ne okokuqala ndiyaka kwi-team doctor apha ndiye ku-specialist that advised this, but because ndiyayazi kwi-sport inantsika i-sensitivity inantsika ye-medications, I went back to my team doctor. That if I didn't know land, you understand? I'm even thinking now, the last thing was to ubuza. After that, I can't get Googlish. Because Ukrich is the final stop. It's the final confirmation from the person you trust with that particular function. With the whole life, essentially. yes With the whole life, essentially. Now, dare say, even more than Google. no I would think for him, the fact that it came from the doctor's mouth, that was more than Google. Because I see for every day that thing, Google, you must consult a specialist. You understand? So, can they argue that and be convincing in the Gogba? Quarter chance, it is. It does not make sense for you to expect him to go over and beyond two specialists and go seek. Because there's a phone about opinion. Oh, what's the specialist? no baba funa ikhangatha wakhe ngo baba funa ikhangatha lakhe ngo
ngoba uzayifumana phi nyane Ayoza kubani okwesathu because i-specialist okanye bazayogoogle. Hayi lokhu mna Brakeza no in uzama uyiqukumbela ke ndithi I think from my side the doctor is wrong. He should get sanctioned. Both of them. I think they're very lack of responsibility. Your Tata Ingatleba of trying to get Uasenati out of this thing has shown the intent that they're only out there. Bajongele isiqu sabo betrayal leya bajongele isiqu sabo so Bajongele isiqu sabo sodwa okanye iziqu zebali elithile. Well, both for me, both honestly, because lena bethetha kuzize much different. We've got Apiwe, who was in the same setup, same team, the Lions team, and Ngongo Asenat. Chili boy. World Cup. Chili boy. Hayi khulumani yazithi no yazithi. Hayi yazithi iphula. Iphula yazigqusha zona. Iphula imandi. Utachili hayi. Ustavo Anobhaqwa kayi-3 in your life. Kayi-3. 3 calls me. Kayi-3. No, utachili. No. Zinto zakhe. And befuna Puttering boys must yayazi ke must pha emabhulweni. Yafuneka into ngathi ukutofa pensionini. uze ulwe nale afis across the road Definitely. So zinto zakhe ezi yabona xa iRothman mane yabo. Yabhaqwa ke zazijambe i-program yakhe i-course yakhe xa bebiza in those streets kuthi no course bro sifaka cornflakes every morning. No, I still don't. For me nyala abagqirha are truly bazophula inhliziyo for that bangakwazi uyoma esitoksini to thathelela ilight and integrity yelight because nyani ke as i-player yase-Lions udlule ku-Lions doctor I think inzima into uba ufuna kuginye le nto as much as uwada ke besithi sikhanoba utheni it's your prerogative funekile wena uyazi uba utya ntoni esiswini sakho and intoni ebaleka egazini whether waya kugqirha okanye waya kugqirha singendawo apha so umna my thing ugqirha must be fired. They have to the civil case asenathi naye amoshe ubomi bazo. Ubomi bazo. Isixhosa saserhini. yabo lonto Brakeza Abamoshe ubomi bazo yabo because nyani i-loss of income yakhe is really high. it's la mali Xa usiva story sakhe What would be acceptable in terms of mafuneka 50 million Brakeza 50 benifuna uphume nefika 50 million 50 meters because uAsenathi i-breadwinner yako kwabo ewe i-breadwinner kwabo 50 million rands or 50 million dollars 50 million rands noko akufani uyabhatala mos lapho usishini uyabhatala kaloku xa sesijonga masithi bezoyifumana mhlawumbe bezofumana next year 10 million uyabo kule 18 months uMaberandile wamkela malini kubhodo yo uGalsandi euro ayifumana uyatya umekahle uyatya uCarlson so kaloku why singamcompensate in euro kanye dollars uncane akazali euro Brakeza I know Yellow card. Brakeza jala mlinzima le board of refereeing abekalikeni la inesaphila ngathi ukwaza phela umntana hetse border akona ngisebhebe sinetaleni Border sinetaleni bonke singcokolena le chairman border nguye umuntu alijiswa yonke la kenaye abakala kanini ngoku manje lento kaBrakeza ungelasha ifanelanga euro kanye dollar hayi maBrakeza besithi rand apha itsho kaloku ityala lilapha Brakeza lilapha but ityala liqoqwa at what level by the World Rugby level at Nantsika Council of Arbitration for Sports siretika apha kule show kuthethwa nge-euros ba hayi Brakeza ubesithi irand besithi umandela irandelos so ke if usettlisha for imali ndimakayeke yonke enye nenye makathathe ezi ziyi-2
asibethe nom 50 ahlale phansi thuluqa because one thing esijongileyo is la World Cup imali ye World Cup because imali ye World Cup ayifani nezinye imali Yeah. Inyuka by the rounds. yes Inyuka. bonuses the World Cup asifani bonuses the outgoing tour so inesizamo uyicoverisha apha one livelihood impilo kaArsenal Yes. qala first and foremost ba intwana ihlala nechankura ingalahlekelwa izinto ezithengileyo iassets akha izindlu nento nje maka so la 50 million ngayobeka up then if uyafuna angayo aphila ke ukupha phezulu eSweden Aqala wine le. afuma ayabo up because iyadura ngaleya Aqala wine up. because nala 50 million ingamncedisa pha phambili Akho late in terms of ixesha ke. kaloku but mseni ba uzokwazi uyilinda kahle leya Kaloku leya akazuyilwela because efuna ubuyela buya ngala 18 months for the World Cup. so but uzobe ene decision making mindset ephilileyo ehleli phezu ku 50 million Kaloku akazuyifumana ngoku. If he goes the civil Ebethu brackets wathi if you bawutsala lays- if you le. lays a civil claims case, ne? Nayo it's not a question of wayifaka ngomso semlesihlanu ilali weekend ngomvulo sesiphezu kwayo by Friday isayiniwe inatsiki 50 million yakhe. You understand? It's gonna take time Kala because amagqwetha on both camps la azawulela into yokuba you cannot quantify yonke lento ithethayo niyisama up nedi 50 million. Usenofumana advice kumuncilashe siyele siyolwela 120 million panintini. You understand? But yona I feel is the more winnable scenario than uya pha usithulela into makususwela xesha so that you make it to World Cup. so Esenongenzeki uphethe ufumana 4 years anyway. udomkasela amanzi aqole Hawu brackets ugqibile. Ngisho ngathelo brackets iqalile oyigqiba wathi brackets makathathu hade. Athathe sabbatical 18 months. Abaleke marathons. I lose weight. okay No, it's serious then. So uhleka sanuhleka. but ke bekuthomas ba akwazi lose weight No. Ikhona icebo uncela sizolenza icebo but Kaloku this time bangaya-aplayela la team. yeah